Muchos han hablado de los artistas y cantidad de canciones que los Beatles han influenciado a lo largo de las generaciones futuras, pero casi nunca se ha estudiado los músicos o artistas que inspiraron a los integrantes de los Beatles a querer ser músicos, a querer tocar un instrumento como la batería, la guitarra o el piano. Chet Atkins es quizá el guitarrista favorito e ídolo de George Harrison en su adolescencia. Se sabe que Harrison comenzó a tomar clases de guitarra con un amigo de su padre. George en aquella época estaba totalmente acrispado por los músicos instrumentistas como Django Reinhardt y Chet Atkins. He apreciado a Chet Atkins como músico desde hace mucho tiempo, de hecho desde que tenía más o menos 17 años. Dijo esto Harrison alguna vez. Y no solo eso, George también citó a Atkins como el mejor instrumentista del mundo en 1963, y su fandom se confirmó cuando él mismo adquirió una guitarra marca Gretsch Country Gentleman, uno de los modelos característicos de Atkins. Harrison no tardó mucho en implementar los estilos country de Atkins en las mismas canciones de los Beatles. El ejemplo más claro de la influencia de Atkins en George lo podemos escuchar en el solo de All My Lovin'. Con los mismos walk-ups, finger pickings y con esos patrones de notas que son muy característicos de Chet Atkins. Harrison le dio a Atkins un gesto obvio durante ese solo en particular, pero este no es el único. Si escuchamos detalladamente los solos de George durante el 64 y 65, la influencia de Atkins en canciones como Every Little Thing o I'm a Loser es muy obvia. A lo largo de su carrera, Ringo estuvo influenciado por una gran variedad de bateristas, y aunque se podría decir que más que un artista en concreto, es gracias a géneros musicales en concreto que incitaron a Ringo a querer ser baterista, como el country por ejemplo. Algunas de sus primeras influencias incluyen a gente como Gene Krupa, quien fue un destacado baterista de jazz, o también el baterista de rock and roll DJ Fontana, quien sería el baterista de Elvis más adelante. Pero Steve Turner, un biógrafo de los Beatles, hizo una investigación de la música que más escuchaba Ringo al principio de su carrera, y la artista que más se repetía era simplemente Hank Williams, quien fue uno de los artistas más influyentes en el género de country en los años 40. Combinado con esto y por el auge del skiffle a mediados de los 50, Ringo sabía que su camino era la música. Esta influencia del country y del jazz quedaría marcadas en el estilo shuffle y swing de Ringo como baterista. Si aislamos solo el sonido de la batería en muchas de las canciones de los Beatles, casi siempre tiene esa divertida interpretación y secuencia de rellenos que eran muy característicos de Ringo. Que quizás sea fruto de todas estas influencias, desde el country hasta el hecho de que él era zurdo tocando la batería como diestro. Well, no, I was born left-handed. Right. And my grandmother thought that was not a good sign. And so she turned me right-handed. Mm-hmm. So I write right-handed. Anything else I do left-handed. Golf, whatever. Yeah. And so I have a right-handed kit, but I lead with my left. And it's funny. It makes it weird because, you know, I need time to, he'll understand, to do a fill. Not already. He can do this. He can roll from the snare to the top Yes, tom. and go all the way around. Right. Where I can't do that. Right. Because I've got to come under all the time. Right. But I can go this way, really cool. Y creo que esto lo dotó de un estilo muy divertido en canciones como Something o Come Together, donde pareciera o se escuchase como si se estuviera cayendo con la batería, pero de manera muy natural. Cuando los Beatles tocaban en Hamburgo en sus inicios, llegaron a ser abridores de Little Richard durante 15 noches. Durante esa instancia sería Paul McCartney quien quedaría más maravillado, pues aparte de compartir el escenario con un gran artista, era con su ídolo. Recuerdo que en mis últimos días en la escuela te permitían llevar tu guitarra, entonces como en las películas me paré en el escritorio del salón y empecé a interpretar Long Tall Sally. Este fanatismo de Paul por Little Richard sería clave para su formación como músico y como cantante. Y aunque esta no es precisamente la única razón por la que se volvió músico, ya que hubo otras influencias como su propio padre, que él mismo le enseñaría a tocar el piano, que eso de alguna manera sí guió a Paul a ser músico,
Little Richard sí provocó en Paul definir su estilo temprano como músico, precisamente en la entonación de su voz en sus primeras canciones y en imitar ese característico grito que Richard siempre hacía en sus canciones. Antes de Elvis no había nada. Se sabe hoy en día que el impacto de Elvis en la juventud de los años 50 cruzó la frontera hasta el Reino Unido, y para John Lennon significó formar una banda con sus mismos amigos del instituto. Y aunque para él, Elvis se volvería una figura tan fuerte en su formación que nunca los Beatles hicieron un cover de él. De hecho, las únicas grabaciones son I'm Gonna Sit Right Down and Cry Over You. Y quizá esto era porque la voz de Elvis era muy difícil de superar para una voz tan joven como la de Lennon en aquella época. En su lugar, John prefirió coverear temas de Buddy Holly, quien sería una segunda figura icónica para un adolescente como Lennon, quien obviamente se vería identificado con un artista larguirucho y que no tenía miedo de mostrarse con gafas, algo de lo que Lennon le costó en sus inicios como artistas. Elvis fue la razón por la que Lennon comenzó a tocar la guitarra, pero fue Buddy Holly quien lo inspiró a escribir canciones. Hay muchísimos músicos o artistas que inspiraron a los Beatles a querer dedicarse a eso. La lista sería interminable, pero todos estos fueron primordiales en el estilo de cada uno. Podríamos hablar de otros como Arthur Alexander, por ejemplo, quien podríamos afirmar que fue el artista que más influenció a los Beatles como banda, como conjunto de 4 individuos. Ellos hicieron muchísimos covers de él. Claramente Arthur Alexander y los artistas de rhythm and blues de los años 50 fueron las principales inspiraciones de los Beatles como banda.